Aleyküm rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ben Allah-u Teala inanıyorum diye iddia eden birisinin Yüce Allah-u Teala'nın şu buyruğunu daima gözünün önünde bulundurması lazım. Yani bir müminin daima bunu hatırında tutması lazım ki Allah-u Teala bizi kendi ibadeti için yaratmıştır. Allah-u Teala der ki وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Yani biz cinleri ve insanları ibadet için yarattık. Sonra Yüce Rabbimiz bize ibadetin yollarını dahi öğretti. İçinde hem ameli kısım dahi vardır. Yani zahiri ibadetler ve dualar, dua kelimeleri. Ona zikir olarak dahi adlandırabiliriz. Namazda bunların her ikisi mevcuttur. Yani zahiri hareketleri dahi vardır ve zikir dahi vardır. Dualar dahi mevcuttur. Ancak namazlar dışında dahi zikir ve dualar ve Yüce Allah-u Teala'yı hatırda tutmak bir müminin görevidir. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah birçok dua değişik peygamberlerle alakalı olarak bize anlatmıştır. Biz namazda da onları okuyabiliriz ve yürürken ve hareket ederken dahi okuyabiliriz. İnsanlar bana mektuplar yazıyorlar ve diyorlar ki şu zorluğumuz vardır, şu sıkıntımız vardır. Bir dua ve zikir söyleyin. Ki ben onu daima biz onu zikir edelim ve bizim sıkıntılarımız gitsin. Genel olarak ben insanlara şunu yazıyorum. Namaza dikkat edin, secdede dua edin. Namazda dua edin. Ve Rabbinizden yardım isteyiniz. Ancak bugün ben bir zikir hakkında dahi söylemek istiyorum. Onu da Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, o da Hazreti Resulullah'ın sünnetidir. Ve Yüce Allah tarafından indirilen dualar vardır. Onları okumakla bir insan Allah-u Teala'nın tevhidinin bilgisine sahip olur. Aynı yerde Allah-u Teala'nın korumasına dahi girmiş olur ve her çeşit sıkıntılardan ve şerlerden dahi korunmuş olur. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem
Yalnız kendisi okuyordu tabii. Uykuya dalmadan önce bu duaları okurdu. Bu ayetleri yalnız bu kadar kalmayıp hatta hesaplarına dahi bunların okunmasını tavsiye ederdi. Bunları okumalarını. Ve birçok yerde bu dualar ve duaların önemini beyan etmiştir. Onların faydalarından bahsetmiştir. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kişisel ameli hakkında bu konuda rivayet vardır. Rivayet şöyledir. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem daima uyurken Ayetül Kürsi, İhlas suresi, Felek suresi ve Nas suresini yani Kur'an-ı Kerim'in bu son 3 suresini ve Ayetül Kürsi'yi 3 defa okuyarak ellerini üzerine üflerdi ve ondan sonra ellerini bedeni üzerine sürerdi. Şöyle ki baştan başlayarak nereye kadar eli ulaşabilirse onu elinin bedenin üzerine sürerdi. Bu işi durmadan yaptı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bu kendi sünneti oldu. Sünneti haline geldi. Ve bu işi her Müslüman yapmalıdır. Ve biz Ahmediler ki bu çağda Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in her sünnetine göre amel etmek konusunda vaat edilen Mesih aleyhissalatü vesselam bize daha da yol göstermiştir. Bize buna göre amel etmeye özellikle çalışmamız lazım. Ve özellikle şu durumda ki içinden geçtiğimiz durumda dualar ve namazlar ve zikirler bunlara özellikle kişisel olarak ve kişisel ihtiyaçlarımız için bunlara dikkat etmemiz lazım. Yalnız bu kadar kalmayıp hatta cemaat içinde dahi ve hasedlerin ve fitnecilerin fitnelerinden korunmak için bir görev olarak buna dikkat etmemiz lazım. Bu zikir ve ayetlerin önemi diğer bazı hadislerden de ortaya çıkıyor. Ben onu önünüze koyacağım. Ayetül Kürsi meselesine gelince bu konuda 2 cuma önce ben beyan etmiş bulunuyorum. Bugün Kur'an-ı Kerim'in son 3 sure hakkında hadislerle alakalı olarak söz söyleyeceğim. Nasıl sık sık ve değişik şekillerde Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi eshablarına bu sureleri okumaları konusunda onlara nasihat etti. Bir rivayet vardır. Son 3 sure okuma konusunda ve beden üzerinde sürmek konusunda Hz. Ayşe radıyallahu anh bu konuda şöyle beyan eder. Buyurdu ki her gece Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yatağına yattığı zaman ellerini birleştirirdi o avuçlarını ve şöyle okurdu. Kul huvallahu ahad. Kul auzu bi rabbil falak. Kul auzu bi rabbin nas. Sonra mümkün olduğu kadar bu 3 sureyi okurdu ve her iki elini bedeni üzerine sürerdi. Kendi başından ve yüzünden başlardı her iki elini sürmeye ve ondan sonra bedenin hangisi parçası varsa ellerini ulaştığı yere kadar 3 defa böyle yapardı. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunun önemini o kadar aralıksız yapardı ki Hz. Ayşe anamız radıyallahu anha Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin son hastalığı esnasında kendisi bu duaları okurdu ve kendi ellerine üfleyerek kendi mübarek ellerini kendi bedeni üzerine sürerdi. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın rivayeti vardır. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hastalanınca muavvezatı okuyarak kendisi üzerine okurdu. Diyor ki hastalığı sertleşince ben bu ayetleri okuyarak kendisi üzerine okurdum
ve kendi ellerini onun bereket umuduyla kendi bedeni üzerine sürerdi. Bu Hazreti Ayşe'nin böyle bir düşüncesi kesinlikle şu sebepten dolayıdır ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiç aralıksız onu yapardı. Ve onun bereketinin önemini Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a apaçık olarak beyan etmişti. Sonra eshablar bu surelerin bereketleri nasıl öğrendiler, nasıl hissettirdi Resulullah bu konuda Hazreti Ukbe bin Amir radıyallahu anh beyan eder. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile benim karşılaştım. Resulullah benim elimi tuttu ve dedi ki ey Ukbe, ben sana Tevrat ve İncil ve Zebur ve Furkan-ı Azim'de yani Kur'an-ı Kerim'de indirilen surelerden en iyi sure hakkında sana bilgi vermeyeyim mi? Ben arz ettim ki neden olmasın ya Resulallah? Canım size feda olsun ya Resulallah. Sonra bana kul huvallahu ahad, kul auzu bi rabbil falak ve kul auzu bi rabbin nas okudu bana. Sonra şöyle buyurdu: ey Ukbe, bunları unutmayasın ve hiçbir gece geçirmeyesin ki sen onları okumadan. Ukbe diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu böyle bana buyurduğu zaman bunları unutmayasın buyurduğu zamandan beri ben bunları hiç unutmadım ve ben hiçbir gece geçirmedim ki ben onları okumayayım. Onun için kendisinin şöyle buyurması ki bunları unutmayasın, hiçbir gece geçirmesin ki sen onları onları okumadan hiçbir gece geçirmeyesin. Bu açıklıyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dahi aralıksız onları okurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala'nın sözlerine, buyruklarına, dualarına en fazla amel eden, onlara göre amel eden Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem idi ve onun için başkalarına da nasihat ederdi. Sonra İhlas suresinin önemi konusunda yani Kul huvallahu ahad suresi şöyle başlıyor. Bir hadiste şöyle zikir edilmiştir. Hazreti Ebu Said Hudri radıyallahu anh rivayet eder. Adamın birisi başka birisine Kul huvallahu ahad okuduğunu söyledi. Onu sık sık okuyordu. Sabah oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna çıktı ve her şeyi beyan etti. Sanki o adamı küçük zannediyordu. Onun için şikayet etti. Az okuduğunu zannediyordu. Resulullah buyurdu, elinde benim canımın olan Allah'ın adına yemin ederim. Kul huvallah Kur'an-ı Kerim'in 1/3'ine bedeldir. Hz. Ebu Said Hudri radıyallahu anh bu konuda bir yerde onun detaylarını şöyle beyan eder. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi ashablarına buyurdu: aranızdan birisi aciz midir ki bir gecede Kur'an-ı Kerim'in 1/3'ini okusun? Ashablar bunu çok zor gördüler ve dediler ki ya Resulullah, aramızdan kim bunun gücüne sahiptir ki Kur'an-ı Kerim'in 1/3'ini bir gecede okusun? Resulullah buyurdu: Allahul Vahidus Samad yani İhlas suresi Kur'an-ı Kerim'in 1/3'sidir. İhlas suresinin Kur'an-ı Kerim'in 1/3'si olması konusunda Sahih Müslim'de bir rivayet şöyle yazılıdır. Hz. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu: siz birleşin, ben size Kur'an-ı Kerim'in 1/3'ini okuyacağım. Topladı hepsini, camiye gelin buyurdu. Toplanın. İnsanlar orada toplandılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dışarı çıktı ve Kul huvallahu ahad'ı tilavet buyurdu. Sonra evine tekrar geri girdi. Sahabeler dediler ki aramızdan birisi dedi, ben düşünüyorum belki gökten bir haber ya bir vahiy inmiştir. O sebepten dolayı kendi evine girmiştir Resulullah. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tekrar dışarı çıktı ve buyurdu:
Ben size söylediydim. Ben size Kur'an-ı Kerim'in 1/3'ünü okuyacağım. Dikkatli dinleyiniz. Bu İhlas suresi Kur'an-ı Kerim'in 1/3'üne bedeldir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu Kur'an-ı Kerim'in 1/3'ü neden buyurdu? Şu sebepten dolayı ki Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'i tevhidi ispat etmek için ve onun ikame edilmesi için indirmiştir. Bu surede çok açık olarak ve cami bir şekilde cami kelimelerde tevhidden bahsedilmiştir. Onun için onun kelimeleri üzerinde düşünmek ve amel etmek ile insan gerçek tevhid üzerinde amel edebilir. Ve Kur'an-ı Kerim'i daha sonra Allah-u Teala'nın kelamı olduğunu zannederek iman ederek amel etmeye çalışırsa o zaman sanki gerçek tevhidi anlayan olacak ve ona göre amel eden olacaktır. Ve ona bağlanan olacaktır. Sonra Kur'an-ı Kerim'in talimatını gerçek olarak ona göre amel etmek kendisine nasip olacak. İnsan yalnız bu kadar düşünmemeli. Ben İhlas suresini okudum ve Kur'an-ı Kerim'in 1/3'ünü okumuş oldum. Onun anlamı şudur ki sizler onu okuyunuz ve sonra tevhide bağlanın ve ona göre amel edin. Aynı şekilde bazı rivayetler vardır. Bazı diğer ayetler dahi vardır onlar hakkında. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki bu 4'te biridir Kur'an-ı Kerim'in. Eğer bunlar ele alınırsa yani birkaç ayeti okumakla insanlar diyecekler ki biz Kur'an-ı Kerim'in tamamını okuduk. Halbuki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in muradı şuydu bundan bu öyle şeylerdir ki bunlara göre amel edin. Ve sonra Kur'an-ı Kerim'e üzerinde dikkat edin. Tevhidin kâmesi için çaba sarf edin. O zaman Kur'an-ı Kerim'i okuyan olursunuz. Ve Kur'an-ı Kerim nedir? Kur'an-ı Kerim'in talimatları tevhidin ikamesi içindir. Her insan onun için çaba sarf etmeli ve dua etmelidir de. Sonra Hazreti Ayşe radıyallahu anha'dan bir rivayet vardır. Kendisi beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem adamın birisine bir seriyenin amiri yani olarak gönderdiği savaş için o arkadaşlarına imam idi. Ve kiraatin sonunu kul huvallah ile bitirirdi. Eshablar geri geldiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bundan zikrettiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Ona sorun niye öyle yapıyor? Eshablar ona sordular. O da dedi ki şu bakımdan ki bu Rahman Allah'ın sıfatıdır. Onun için ben onu okumayı seviyorum. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Ona haber veriniz ki Allah-u Teala dahi onu seviyordur. Sonra Sahih Buhari'de Hazreti Enes vasıtasıyla bir rivayet vardır bu konuda. Hazreti Enes'ten rivayet vardır radıyallahu anh. Bir Ansari Kuba Camii'nde onlara imam olurdu. Bu namazda okunan surelerden herhangi bir suresini okuduğu zaman önce Kul huvallah yani İhlas suresini okurdu. Onu okuduktan sonra daha sonra başka bir sureyi okurdu. Ve her rekatta aynı şekilde davranırdı. Arkadaşları onunla konuştular. Dedi ki sen İhlas suresi ile başlıyorsun ve daha anlamıyorsun ki bu yeterlidir. Başka bir sureyi dahi okuyorsun onunla birlikte. Ya sen yalnız bunu oku yahut onu bırak ve başka bir sure oku. O dedi ki ben asla onu terk etmeyeceğim. Eğer seviyorsanız ben öyle size imam olayım. O zaman ben sizin imamınız olarak kalacağım. Eğer yok ben bunu sevmiyorsanız o zaman ben sizi bırakacağım. Yani imam olmanızı bırakacağım. Sureyi bırakmayacağım. Onlar onun en iyi olduğunu seviyorlardı.
istemediler ki onun dışında başka birisi imam olsun kendilerine. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına geldiler ve Resulullah'a bu olaydan bahsettiler. Resulullah buyurdu, ey filan, senin dostlarının sana söylediği hangi fiil seni bu iş, hangi iş bundan seni alıkoyuyor? Yani İhlas okuma yahut yalnız onu oku ve başka sureler okuma. Sebep nedir her ikisinin beraber okumakla ve niye her rekatta onu lazım kılmışsın? O dedi ki ben bu sureyi çok seviyorum. Resulullah buyurdu, onun sevgisi seni cennete koymuştur, cennete almıştır. Sonra Hazreti Übey bin Ka'b radıyallahu anh beyan eder. Müşrikler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e sordular. Kendi Rabbinin nesebini bize söyleyin. Allah-u Teala kul huvallahu ahad Allahu samad nazil etti. Samed odur ki ne birisinin babasıdır ne de başka birisinin babasıdır. Çünkü hiçbir şey öyle değil ki yaratılmış olsun. Fakat mutlaka ölecek ve hiçbir şey yoktur ki ölecek. Fakat onun mutlaka birisi varis olacaktır. Allah azze ve celle ne ölecek ne de başka birisi ona varis olacaktır. وَلَمْ يَكُلْ لَهُ كُفُوًا ahad buyurdu. Yani ona benzer başka birisi yoktur ve ona benzer başka bir şey yoktur. Bir yerde Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle rivayet etmiştir. Kendisi beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. İnsanlar birbirlerine soruyorlar. Hatta diyorlar ki filan şey Allah-u Teala yarattı. Allah-u Teala'yı kim yarattı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında da bu soru olurdu. Bugünlerde bu soru soruluyor çok defa. Resulullah buyurdu ki böyle insanları görürseniz kul huvallahu ahad söyleyiniz. Sonunda bu sureyi bitiririz. Yani İhlas suresini tamamen okunuz. Bunun anlamları üzerinde düşünün. O zaman öğreneceksiniz ki Allah-u Teala'yı yaratan bir şey yoktur. Ezelden vardır ve ebede kadar kalacaktır. Ezeli ve ebedidir o. Sonra şeytandan sığınma istemeli. Ona hiç zarar vermeyecek. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh beyan eder. Ben Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte geldim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem adamın birisine kul huvallahu ahad Allahu samad okuduğunu dinledi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu vacip oldu. Ben sordum ne vacip oldu ya Resulullah? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki cennet vacip oldu bu adama. Bu hangi ihlas ile okuyor onun neticesinde vacip oldu cennet ona. Sonra Hazreti Süheyl bin Sa'd rivayet eder radıyallahu anh. Adamın birisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna geldi ve kendi fakirliğinden bahsetti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu sen evine girince eğer evde birisi varsa Esselamu aleyküm de ve eğer birisi yoksa kendine selam söyle. Yine Esselamu aleyküm de yani selam gönder. Selam mutlaka sana ulaşacak. Ve bir defa kul huvallahu ahad oku. O adam aynısını yaptı. Ondan sonra Allah-u Teala ona o kadar rızık verdi ki onun komşuları da kendisinden feyiz bulmaya başladılar. Yani Allah-u Teala onun o bereketiyle o kadar rızık verdi ki öyle bir zaman vardı ki eli çok dardı. Açlık içindeydi. Şimdi o kadar bolluk oldu ki komşularına dahi yardım ederdi. İşte insan tevhid dersini öğrendiği zaman ve ona göre amel etmeye başladığı zaman bütün güçlerin sahibi Allah-u Teala'nın güçlere sahip olduğuna inanmaya başlarsa Allah-u Teala'nın minnetleri çok olur. Allah Teala birçok yerde der ki o muttakiye öyle yerlerden rızık verir ki asla onu düşünemez bile. Hazreti Enes bin Malik radıyallahu anh'dan rivayet edilmiştir. Adamın birisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna çıktı ve dedi ki ben kul huvallahu sureyi çok seviyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu senin bu sureyi sevmen seni cennete koyacaktır. Sonra Hazreti Cabir'de rivayet vardır. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem
buyurduğu her kim 50 defa Kul huvallahu ahad okursa kıyamet gününde mezarından çağrılacak, kalk ve cennete gir denilecek. İbn-i Delemi'den rivayet vardır. O da Necaşi'nin kız kardeşinin oğluydu ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e hizmet dahi etmişti. Resulullah buyurdu, her kim namazda yahut onun dışında 100 defa Kul huvallahu ahad okursa Allah-u Teala onu ateşten korumayı farz kılar. İşte İhlas suresinin önemi budur. Ve biz geceleyin onu okursak Allah-u Teala'nın vehdaniyetini, tek oluşunu göz önünde bulundurarak onu okumamız lazım. Diyelim ki Allah ahaddır. Hemen onun samed olması ve bu mertebedeyi gözlemimizin önüne çıkmalı. Samet birisine muhtaç olmayandır ve hiç sona ermeyendir. Asla helak olmayandır. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bu konuyu şöyle beyan etmiştir. Samed'in anlamı şöyledir ki onun dışında bütün eşyalar mümkün vücud ve halikuz zattır. Yani doğabilirler ve doğarlardır ve sona ereceklerdir. Fanidir. Fakat Allah-u Teala'nın zatı öyledir ki Samed'dir. Allah-u Teala zanneder ki Samed'in anlamı biniyazdır. Onun biniyaz oluşu şudur ki ne helak olacak, sona erecektir, ne de onun gibisi başka birisi doğabilecektir. İşte Rabbimiz budur. O ezeldendir ve ebedi olarak kalacaktır. Ve diyor ki Allah-u Teala kendi zatında ve sıfatlarında ve celalinde tektir. Başka hiçbirisi ona ortak değildir. Hepsi ona muhtaçtırlar. Zerre zerre ondan hayat bulur. O bütün eşyalar için feyzin mebdaidir. Yani feyiz veren, dünyaya feyiz veren zat ancak O'nundur. Bütün feyiz pınarları ondan çıkar. Ve kendisi feyiz bulmaz. Yani başka birisi ona feyiz vermez. Ancak O'dur dünyaya feyiz veren. Birisinin oğlu değil ve başkanın babası da değil. Nasıl olsun ki hiçbirisi ona benzer değildir. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala sık sık Allah-u Teala'nın kemalini beyan ederek, onun yüceliğini göstererek insanların dikkatini çekmiştir ki bakın öyle bir Rabbi merhubdur, sevgilidir, zayıf, az merhamet eden, az güce sahip olan değil. İhlas suresi, Felek suresi ve Nas suresinin nazil oluşu konusunda Hz. Ukbe bin Amir'den rivayet vardır radıyallahu anh, der ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu, bu gece öyle ayetler indiler ki onlar gibisi daha önce hiç görülmemiştir ve onlar şunlardır: Kul huvallahu ahad, kul auzu bi rabbil felak ve kul auzu bi rabbin nas. Sonra hadislerde 3 kul okumak konusunda, tilavet etmek konusunda rivayet vardır. Hz. Ukbe bin Amir Johani beyan eder radıyallahu anh. Bir defa ben bir savaş yolculuğunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bineğinin önünde yürüyordum. Resulullah buyurdu ki oku ey Ukbe. Ben kendisine dinledim ki söylediğini ben okuyayım. Belli bir müddet sonra buyurdu ki ey Ukbe oku. Ben tekrar dikkat ettim. Ne okuyayım diye. 3. defa yine aynısını söyledi. Ben arz ettim ya Resulullah ne okuyayım? Resulullah buyurdu ki Kul huvallahu ahad oku. Sonra sonuna kadar sureyi okudu. Sonra Kul auzu bi rabbil felak okudu sonuna kadar. Ben de kendisiyle birlikte okudum. Sonra Kul auzu bi rabbin nas sonuna kadar okudu. Ben de kendisiyle birlikte okudum. Sonra buyurdu hiçbirisi bu gibi surelere benzeyen surelerle Allah-u Teala'nın sığınmasına girmemiştir. Bu öyle bir kelamdır ki insan bunlar vasıtasıyla Allah-u Teala'nın sığınmasına girer ve hiç zayi gitmez. Ve bütün şerlerden, yaramazlıklardan korunur. Allah-u Teala'nın sığınmasına
elde etmenin başka bir yol, bundan daha müstehsen, daha iyi bir yolu yoktur. Allah-u Teala'nın bundan daha büyük bir, daha ehsen bir sığınması yoktur. Sonra Felek ve Nas suresi hakkında Hz. Ukbe bin Amir radıyallahu anh'dan rivayet vardır. Ben bir yolculukta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bineğinin eğrini elimde tutuyordum. Resulullah buyurdu ki ben sana bir iki sure öğretmeyeyim ki onun okuması çok faydalıdır. Ben dedim ki neden olmasın ya Resulullah? Resulullah buyurdu ki Kul auzu bi rabbil falak, kul auzu bi rabbin nas. Ve ne zaman sabah için durdu, aynısını okudu, tilavet etti. Sonra namazı kıldırınca, namazı bitirince bana dikkat etti ve dedi ki ey Ukbe, nasıl görüyorsun? Şayet şöyle ki çok küçük sureler okudu. Resulullah buyurdu ki her şey bunda vardır. Bir rivayet vardır. Hz. Ebu Said'den rivayet vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cinlerin gözlerinden ve insanların gözlerinden sığınma isterdi. Muavvezeten indiği zaman bunları benimsedi ve daha önce okuduğu ayetleri terk etti. Duaları terk etti ve ondan sonra yalnız bunları okurdu. Hazreti İbni Abbas'tan rivayet edilmiştir. İbni Abis bir seferinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana buyurdu. Ey İbni Abis, ben sana tavuzun en iyi kelimeler hakkında söylemeyeyim mi? En büyük sığınma nasıl elde edilir? İnsanlar onun vasıtasıyla sığınma isterler. Ben dedim ki ya Resulullah neden olmasın? Dedi ki o surelerdir. Felek suresi ve Nas suresi. Sonra son iki surenin önemini beyan ederek bir sahabi diyor ki biz bir defa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte bir yolculuk içindeydik. Binekler az idi. Onun için insanlar sırayla binerlerdi atlara. Bir seferinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve benim sıram vardı. Biz inelim. Resulullah arkadan bana geldi ve benim omuzumun üzerine mübarek elini koydu ve dedi ki Auzu bi rabbil falak oku. Ben bu kelimeyi okudum. Aynı şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu sureyi tam olarak okudu ve ben de kendisiyle birlikte onu okudum. Sonra aynı şekilde Kul auzu bi rabbin nas okumamı söyledi ve bütün sureyi okudu. Ben de okudum. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Namaz okuduğun zaman bu her iki sureyi namazda oku. Ukbe bin Amir Cuhani'den rivayet vardır. Ben bir yolculukta Resulullah ile birlikteydim. Sabah olunca Resulullah ezan okudu ve ikame söyledi. Sonra beni kendi sağ yanına aldı ve sonra muavvezeten ile kıraat etti. Namaz bitirince bana buyurdu. Sen nasıl gördün? Önceki rivayet dahi vardır. Ben arz ettim ki ya Resulullah ben gerçekten gördüm. Resulullah dedi ki sen bu her iki sureyi oku ne zaman yatağa girersen ve ne zaman kalkarsan. Bu önemi vardır bu surelerin ve bu çağda bunları okumanın önemi daha da çoğalmıştır. Kişisel olarak bizim manevi ilerlememiz ve şeytanın saldırılarından korunmak için ve cemaat bakımından İslamiyet aleyhinde planlar vardır. Onlardan korunmak için antrikalar vardır. Bugünlerde İslam aleyhinde bir tarafta İslamiyet'e muhalif olan güçler dikkatli bir çaba sarf ediyorlar. Diğer taraftan sözde Müslüman ulemalar ve Müslüman liderler öyle bir durum yaratmışlardır ki orada fitne ve fesad yaratılmıştır, doğmuştur. Müslüman ulemalar Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam aleyhinde dahi amme Müslümanları kışkırtarak şeytani kuvvetlere fırsat veriyorlar ki onların güçleri kuvvetlensin, elleri. Aynı şekilde ateizm vardır. Bugünlerde son durumdadır. Bunu beyan ederek ki Felek suresi
ile alakalı olarak Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir yerde izah ederek şöyle diyor: sizler Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın düşmanlarına hedef olacaksınız. Şöyle dua edin: ben mahlukatın şerrinden, iç ve dış düşmanlarından Allah-u Teala'ya sığınıyorum. Allah-u Teala'nın sığınmasına giriyorum. O da ışığın sahibidir. Yani manevi ışıktır. Sabah Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın gelmesiyle o ortaya çıkmıştır ve karanlık geceden Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın inkarın fitnesinin karanlığıdır. Ben Allah'a sığınıyorum. Burada bir tarafta İslamiyet'in düşmanları vardır. İslamiyet'in talimatına itiraz ediyorlar ve diğer taraftan İslamiyet'in düşmanlarıdır. Kendi hatalarını bırakmak istemiyorlar ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam aleyhinde insanları kışkırtıyorlar. Onlar da Pakistan'ın ulemalarını ilk saflardadır. Böyle durumda Pakistan'da Ahmediler özellikle bu sünneti icra etmelidirler, cari etmelidirler. Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki Felek suresinde şerre gâsikin izâ vakab denmiştir. Bunda karanlığın gecenin fitnesinden korunma duası vardır. Gâsik gece demektir ve vakab demek karanlığın yayılması, üstün gelmesi ve bu gece karanlığı Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın inkarın gecesidir ki ondan sığınma istenilmiştir. Maalesef Müslümanların duruma üzülüyoruz ki Allah-u Teala onlara bir dua öğretti ve aydınlıktan sonra karanlık fitnelerinden korunmak için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu: bu duaları hiç ara vermeden her gün okuyunuz ki tevhide bağlanın ve karanlıklardan ve zulmetlerden de korunun. Fakat maalesef Müslümanlar buna aldırış etmediler. Müslümanlar bu fitnelere dalıyorlar genellikle, çoklukla ve bu yüzden gayrimüslimler Müslümanlara itiraz etme fırsatını ele geçiriyorlar. Kısacası Müslümanların bu durumu bizim dikkatimizi şu yöne çekiyor ki bu sureler üzerinde düşünelim ve okuyalım, düşünerek ki bu karanlıklardan biz korunabilelim. Şerrin naffasatı fil ukad, Allah-u Teala'nın sığınmasına girmek, naffasatın şerlerinden. Biz Allah-u Teala'nın sığınmasına girelim. Yani öyle insanlar ki İslam ve Ahmediyet aleyhinde kurnazlıkla insanların kalbine buğz ve kin yaratıyorlar ve bunda söylediğim gibi gayrimüslimler ve özellikle sözde Müslüman ulemaların hepsi bunun kapsamındadır. Birisi dine düşman olmaları konusunda gayrimüslimler vardır. İslamiyete düşmandırlar ve böyle davranıyorlar. Diğer taraftan din adına Allah-u Teala'nın gönderdiği bir zat aleyhinde insanları kışkırtarak bunlar böyle işlemler yapıyorlar. Ve her ikisi o zümrenin kapsamındadırlar ki Allah-u Teala buyurdu: min şerrin naffasati fil ukad. Sonra Nas suresinde Allah-u Teala'nın Rab oluşu ve Malik oluşu ve gerçek ilah oluşu, ibadet edilmeye değer bir zat oluşu beyan edilmiştir. Bunu beyan ederek onun sığınmasına girmek ve şeytanın vesveselerinden korunma duası edilmiştir. Bugünlerde ateizm çok kuvvetli bir şekilde vardır ve maddiyatçılık çok vardır ve maddiyatçılık o kadar insanları yakalamıştır ki bazı gençler de ondan etkileniyorlar. Onun için bu dualar biz kendimiz üzerinde üflersek çocuklarımız üzerinde de üfleyelim ki her çeşit şerlerden bizim nesillerimiz dahi korunsunlar ve dinden yana olsunlar ve Allah-u Teala'nın vahdaniyetini anlayan olsunlar. Dua ediyoruz Allah-u Teala her birimiz bu surelerin konusunu anlayarak Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine göre amel eden olsun. Allah-u Teala'nın vahdaniyetinin konusu
bize açık olsun. Onun dışında başka birisinin önünde eğilmeyelim. Bütün güçlerin kaynağı ona inanalım, kaynağı olduğunu. Kalpten ve amelden onu ispat edelim ki Allah-u Teala bütün güçlerin kaynağıdır. Her aydınlığın menbaıdır ve her feyzi veren odur. Mahlukatın şerrinden korunmak için Allah-u Teala'nın önüne eğilelim. Mahlukatın bir şey bekleyeceğimize, vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a inanarak biz bir nuru elde ettik. O da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek nurunun bir şeklidir. Allah-u Teala daima ona bağlı kalmamızı bize nasip eylesin ve hiçbir zaman karanlıklarda sapmayalım. Ve Allah-u Teala'nın mükafatlarından hilafet mükafatı bize verilmiştir. Daima ona bağlı kalalım. Her zarar verenin şerrinden Allah-u Teala bizi kendi sığınması içinde korusun. İster dini şer olsun ya maddi bir şer olsun. Her hasidin hasedinden ve onun zararlarından Allah-u Teala bizi korusun. Daima Allah-u Teala'yı biz kendimize Rab ve yetiştiren inanalım olduğunu, bütün krallardan daha üstün olduğuna inanalım Allah-u Teala'nın ve onun malik oluşuna tam olarak inanalım. O gerçek ibadet ilmeye değer zatın ibadetin hakkını verelim ve daima onun sığınmasına girmeye çalışalım. Vesvese yaratanların şerrinden korunalım. Allah-u Teala'nın sığınmasına girelim. Kalplerimizi her vesveseden uzak tutalım. Ve onun için Allah-u Teala'dan sığınma isteyelim. Allah-u Teala onu bize nasip eylesin. Ve durmadan, uyumadan önce bu duaları Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyruğuna göre bu ayetleri okuyarak kendimiz üzerinde üfleyenler olalım. Allah-u Teala onu bize nasip eylesin. Amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.